Zinc, mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Kumusta? Kumusta po ang sa indong weekend? Kumusta ang pagpa-oroingalo sa aldawnin Sabado asin Domingo? Lunes na naman po ngunyan petsa 14 na po kan Oktubre 2024. Oy maugmangunyan itong sumanga misis. Maugma sumanga may trabaho dahilan ta sabi ni Kuya Ronald Baldo. Sabi Kuya June, may good news na ngaya dyan. Kuya Nald, may good news na po. Ini ang aldaw na pigahalat kan kadaklan dahilan ta. Syempre, pag-arog ka ini, makukuha mo na sa imong tinanglayan sa laog ni nagkaperang mga siman. Si Kuya Jun, nagpapalakpak. Ang problema kay Kuya Jun, wara sa iya, so sa iyang card. Sabi ni Direk, ice cream. Bedo ako dyan, Direk. Day ka nga ni nagpasilag sa muya kan Sabado. Ano mo si Director kan Sabado to programa ini kan 2D sa GB. Wala sana Kuya Jun. Banga nang inutan ini duman sa pila. Kan Sabado, si Direk Edwin na nang inutan duman. Day nga ni palan siya nag-agi sa pila. Maray na pagkaud to dyan sa Familia Peralta sa Banyadero, Legazpi City. And then kay Ma'am Hana Goldie Amor, nakaantabay po unan sa tuyang DCGB News Online. Nahiling ko Kuya June, supposed ni Kong Joey Salceda, direct, bigatin palan ang mga inimbitaran ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda. Itong sa tauna na A2C2 dyan sa Bicol University Grounds sa Oktubre 26, 2024. Diyan ini sa BU Sports Complex. Ining 18th A2C2 BUUSC in collaboration with 2D. Nasa SM palan kami, direct. May motor ka po baga? Igonzan ki ice cream. Tibaad lamang this time. Sabi ni MJ, sana all may good news na. Ang sabi ni Director Emeritus, si Sakastakli, si sa ini, because ini Jay, tapos si pa ining saro, dakol sinang mga bisita dyan. Parte po yan kan taon-taon man na celebration kan kumplianyo ni Congressman Joey Sarte Salceda. And maray Kuya Jun, nakalihis na aldaw, nadakop kan kapulisan kan Albay Provincial Police Office. And particular na itong naon dyan sa may parte kan Malilipot o Malinaw dyan sa 1st District. Itong personang may mga nakalihis baga kayong report na may mga insidente digdi po sa sa probinsya kan Albay, maging nga ni dyan sa may parte kan Sorsogon, na may mga eskwelahan na lalaog tanganing haabason itong mga gamit. Nagkapara sa mga tinabag Kuya Jun itong television, kaibahan remote. Maringanita kan nagkonduktan in hot pursuit operation, and then magakanigong lakdang man. Nadakop ini dyan sa may parte kan barangay, sarong barangay dyan sa may parte kan Daraga Albay, ining barangay Sagpon. Hot pursuit operation kan Albay Police Provincial Office. And nadakop itong bus, and then nako-recover sa iya itong nagkapirang mga gamit sa mga pampublikong eskwelahan.
Imagine Kuya Jun, ang suspect 25 anyos. Tapos taga Sitio Bantige, Barangay Bantaya, Pilar, Sorsogon. Yan man so efforts kan Malilipot Municipal Police Station. And then itong so Provincial Intelligence Unit. Wala ka sa bagong aga. Aram ko may tigpaapod na press conference an Albay PPO dyan sa Malilipot Municipal Police Station. Tanganing ilatag man itong sumaginibo ni ng Esfersos, tanganing madakop masusog ining responsabling personang ini at mapanimbag man sa lay. Sabi Director Emeritus Edwin Peralta, sabi ni MJ, ana po digdi, sabihan mo si Direk, bakalan kita nin ice cream sa SM. So pag binaliktad, di nahuhulog. Tulo kami digdi Direk na nasa 3rd floor si MJ, si Kuya Jun, tapos ako. Sakto pati, gabos naman pati ini o, nangudto na, kaya din naman ini mapapasma. Kaya iyan man po ang mga Esfersos kan kapulisan talig di sa palibot. Dati ng pasmado. O, direct din naman daw po mapapasmata dati ng pasmado. And of course, duman sa mga sa mga biyaheros ingat-ingat po kamo. Imagine Kuya Jun, kaso hapon hali kami kan tugang ko. Pag Sunday, dyan sa may southern part ng Legazpi, market day dyan. Tapos ang dyan Kuya Jun, ang ruta, ang mga niraon dyan na mga barangay, pasisiring Jay sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Nahiling mo Jay, so nag-circulate sa social media. Sarong pampublikong jeepney, ang sabi, puminutok su gulong niya. May nagadan na duwang persona Jay, sakay ka itong pampublikong jeep dyan sa may parte kan Barangay San Vicente kan Castilla, Sorsogon, kaso hapon mga alas 10. Tingnan mo sa mga pages sa tuyang mga pag-iriba dyan sa media. Nakulasin ng mga post kayan and Sorsogon police igasindanin investigasyon dyan. Ang sabi nagputok su gulo. Sabi digdi, duwa ang gadan and kinsepo ang lugadan sa banggaan kan sarong pampasaherong jeep and mixer truck sa Sorsogon. Poko mas o menos iyan alas 10:30 kasuhaponin aga, Oktubre 13. Sabi digdi, sa Castilla Municipal Police Station, suminabog ruweda sa inutan kan jeep na naging dahilan para mawaranin kontrol, and then naglaog an jeep sa biyaheng Kumadkad pasiring sa Sorsogon City sa linya kan mixer truck na biyaheng syudad o pagpasiring po digdi sa syudad kan Legazpi. Ayan, so naging investigasyon kan Castilla Municipal Police Station. And talagang itong lugar na ito, Kuya Jun, talagang may mga insidente duman or accident prone area po talaga ito. Kaya abagaan pagirumdum kan LTO and iba pa mga government officials o government agencies. Bago po tabi magbiyahe, siguraduhon po tabi na nasa kondisyon ang sa indong mga vehikulo tanganing maibitarantaan mga siring na road crash. Si Ma'am Chit ate nakaantabay ngon yan. Si Sir Aladin Mallorca Leona pabati imanda po digdi sa Barangay Leona Pilar. Naka-monitor po tabi kami sa imo, and then kay Sir Alvin Uy. Sabi na, good day po Ma'am Angel. Ingat ka po always. God bless din po. Sa intabi nagpila si Director Edwin, Ma'am Angel. Day naman nga ni Kuya Alvin nagpila si Direkta. Diretso na siya duman sa digdi sa laog kan opisina. Kansarong ahensya di gobyerno po digdi sa tuyang palibot. Ingat-ingat lang po sa mga nagbabirahe and then magpangadji ni Kuya Jun pag mga siring ka ng mga sitwasyon. Taday taaram ko na nuarin and then sa posibleng mangyari ang siring ka ng mga road crash.
Kaya ingat-ingat lang po tabi ka mo. Sa kuyang ka-partner, sila na teknikal, si Kuya Junapolis sa IT niyo po dyan, si Jerome Nico Martinez. Sa production niyo po si Shara Leron, mantang siya niya pa sa Ligaw. O siya, kung may monitor dyan ang DCGB ay ang mobile. Pwede ka magbakal dyan ano nga nito, tatay? Puto Ligaw. Will pay you. Si Kuya Jun ang bahala. And then sa newsroom naka-monitor po dyan sa muyang news director si news manager Sir Mardela. Ako po ang salong nakaibahan ngayon na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade. It's